padangokhala padali banja lina lomwe lidali ndi dimba la nthochi za mtundu wa magombo. Nthochi zawo zankazinyadira kwambiri poti m'mudzi monse adali ndi nthochi zochuluka adaliwo ndipo amayembekezanso okolola kwambiri. Koma banja lisidadziwe kuti pamene iwo adali kulingalira zamakwacha omwe adzaphe kutsogolo, nthochi zawo zidali kusakazidwa. Atapita kukayendera dimba lawo adapeza makoko a nthochi ambirimbiri ali mbwee pansi ponse, kusonyeza kuti kudimbako kumabwera munthu kapena chinyama china chake kudzaba. Tsiku lililonse amapeza makoko a nthochi koma wakubayo samaoneka. Pofunitsitsa kugwira wakubayo, banja lidaganiza mwakuya. Adakumba chidzenje mbali yomwe kudatsala nthochi zakupsa, nayikapo masamba kuti wakubayo asadzathe kuona kuti pali dzenje. Iwo ankafuna kuti wakubayo adzajiwe mdzenjemo. Tsiku lina kalulu yemwe adali ochenjera kwambiri adafika kudimba kuja. Ndi kuchenjera kwake adali kuyenda mwatcheru. Adanunkhiza namva kafungo kadothi longokumbidwa kumene. Atapenyetsetsa adaona dzenje lija. Mosamala adadumpha dzenje lija napita mbali ina. Adayamba kudya nthochi zomwe zidali zozuna kwambiri. Njovu idali kuona zonse zomwe kalulu ankachita. Itaona kuti kalulu adalumpha pa dzenje, nayonso idachita chimodzimodzi kuti idutse ndi kumapitirira ulendo wake. Koma tsoka likalimba umakotchadi ndi mkute. Anjovu posadziwa kuti pa dzenjelo padali pakuya adayesa kulumpha. Poti adali ndi thupi lalikulu adaliphira kudumpha nagwera mdzenje muja. Banja lija lomwe lidali lidabisala chapafupi litamva phokoso ochokera ku dzenjelo lidapita kuti likaone kuti amene amabwera kudzadya magombo awo adali ndani. Atafika ndi kusuzumira mdzenje muja adaona njovu itajiwa m'menemo. Poona kuti njovu ndiyo idagwera mdzenje muja, banja lidaweruza kuti anjovuwo ndiwo ankaba magombo awo. Sadachedwe adatenga nthungo nayibaya njovuyo ndipo idafa. Banja lidali lokondwa kwambiri kuti yabwezera chipongwe chomwe anjovu adachita powadyera magombo awo. Ali chikondwerere adamva kuyimba. Kuyimbako kumamveka monyezitsa ndithu. Anjovu munango wapha ndadya magombo ndine. Anjovu munango wapha ndadya magombo ndine. Modzidzimuka banja lija lidayamba kuyang'ana uko ndi uko. Kenako adaona kalulu chapafupi atanyamula nthochi kudzanja lake. Kwinako akuseka adayimbanso. Anjovu munango wapha ndadya magombo ndine. Anjovu munango wapha ndadya magombo ndine. Banja lisidakhulupirira zomwe lidamva. Lidali ndi manyazi poti lidapha njovu omwe adali osalakwa. Kalulu adapitirizabe kuyimba wakuthawira kutchire. Kuyambira tsiku limeneli banja lija lidatengerapo phunziro. Sibwino kuchita zinthu mwachangu tisadaganize mozama. Sibwino kuweruza tisadapeze umboni weniweni. Taonani, ngakhale anjovu adagwera mudzenje muja, palibe adawaona kudya magombo. Adafera zaweni. Kaphuleni mbatata. Anjovu munango wapha ndadya magombo ndine. Anjovu munango wapha ndadya magombo ndine.